But sastipe sa tumenge so avilen ko akava kongresi, ko muro anav thaj e Romengo andar Kosova. E Kosova si panda jekh bibaht andi istorija e Romengi. Te phenav kaj anglal o maripe, ando 1999-to berš, ande Kosova, palo informacije save kerde e Romane asocijacije, ando 97-to berš, interno registribe e manušengo, e Romane asocijacije registrinđe upral 150.000 Roma ande Kosova. E Roma si ande Kosova upral 600, 700 berša, ande lenge mahale, ande lenge thana kaj trajisarena, legalno thana kaj e Roma bešena. E Roma ande Kosova naj manuša save phiren andar o foro, ando foro. Von si thaneske manuša. Manuša save bešen 600, 700 berša pe lenge mahala, pe lenge thana. Ando Kosovo maj bari koncentracija Romengi sas ande Priština. Palo varesave informacije upral 20.000. I Priština si šeruno foro, šeruni diz ande Kosovo. Thaj sasa bari koncentracija Romengi ande trin mahale, Moravska, Dalmatinska, thaj Kolibarska. Sasa ande integracija foroski Kosovo Polje, Obilić, Gračanica. Thaj avera gava save si trujal e Priština. Naj sasa foro than ande Kosovo kaj ni trajisarde Roma. Gav naj sasa kaj ni trajisarde Roma, hamime vi Srbijanconcar, vi Albanconcar, vi Turkijanconcar. E Roma si bučarne manuša. E manuša save pire bučasa, pire vastenca, kerde peske piro trajo, piro dživdipe. Sas ande buti, naj sasa manuša save roden socijala, a žutipe, no trajisarde katar piri buti. E Roma sasa ande fabrike, sas ando bizniso privat, sas ando but, but, but aver save bučake organizacije, te kerena buti. Sasa but, sar save profilija manušenge, katar ekonomistija, katar sastipaske manuša, doktorija, inženjerija, žurnalistija, kulturake manuša, artistija, dirigentija, ake amaro Rikardo si andaro Kosovo. Žurnalistija, jekh informacija tumen šaj džanen, vareko či džanel, kaj ando Kosovo sasa anglal 50 berš, 50 berša, romane asocijacije, kulturake, artistikane asocijacije, save ande save barjarda pe i romani kultura, i romani čhib, romani tradicija, thaj sa so si kulturako, artistikano, thaj tradicionalno phanla e Romencar. Naj sasa odova, sar phena, akana me, slučajno, naj sasa bi, kodo sasa godžaki buti amare puranenge. Džangle so mangle thaj savo si o drom te putaren peske o polačho dživdipe. Kaj resla rezultati lengi buti, si kaj ando 1983-to berš ande Kosova, po jekhto dat ande Luma, putardile siklipe romane čhibako elementencar nacionalne kulturake, so sas ande Kosova po jekhto dat, kaj naj sas ande Lumaja. Anglune televizijsko emisija, me sem jekh katar džene, katar kodola istorijaki redakcija, angluni televizijaki emisija pe romani čhib ande Luma. Najsasaforo ando Kosovo, kaj najsasa radio stacioni, kote sasa romani emisija, thaj sa kodola manuša kerde buti profesionalno, na amaterski, profesionalno sasa počinde. Me 35 berš kerdem buti. Mun šaj te phena vađi jekh than baro kontribucija, bari kontribucija, kontributi pestar e Roma dinđa ande kultura. Integralno kultura ando Kosovo, ando sport, kote Roma sasa but prindžarde sportistija, bokseri, bokserora, save ande olimpijake, olimpijske khelimata, astarđe anglune thana, sumnakune, rupovane, bronzake medalje astarde, thaj barijarde sar Roma, barijarde alav e purane Jugoslavijako, thaj Srbijako. E Roma sasa involvirime ano sa segmente dživdipaske. Najsasa than, kaj najsasa Roma ande institucije sistemoske. Amaro phrala Agim Ajvazi, si jekh katar amare phrala, save sasa ando sistemo. Ake vov si paša amende. Džuvdo egzamplo. Thaj but amare phrala katar. Sa akava šukar. Sa šukar sasa dži ko 1999-to berš. Sasa pharipe ano romano dživdipe. Čače. Ama 99-to si berš sar kaj o 41-to, dujto, trito, štarto, pandžto berš e Romenge. Amen po dujto resla i bibaht savi ni kerdam amen. Aver vareko vazdinđa odija bibaht, thaj jertisarena amen e Roma džana kaj phena halam la. Žargonski siva, no amen haćara so phena halam la. E, amen phralalen halam la. Kana phangla pe kontrakti ando Kumanovo, Srbijaki delegacija, thaj UNMIK, phendilo kaj i askerija, soldatija Srbijaki, policija trubul te iklol andar o Kosovo, thaj ka del o KFOR, o UNMIK ando Kosovo, thaj ka del garancija savorenge. E manuša kaj si ande Kosovo. Ikli policija, ikli soldatija. E, atoska avile amenge dukha. Irinen pe Albancora katar avrijalipe, thaj sar save grupe banditija, UČK, teroristija, so džana me sar te dav lenge alav, den bi kontrola ko katar UNMIK, katar KFOR, den ande romane mahale, keren sar save džungalipe, vi seksualno, maškar amare phenja, daja, mamike so sas amen, čhavore, keren but bare bilačhipe, čoren amare Romen, igaren len ano bipendžardipe, kidnapuime si, but Roma si marde, but Roma si mudarde, but khera si phabarde, but sune Romenge si čhinde, čhinde si sune but e ternenge. Phago si o dživdipe, phago si o mangro, o romano mangro, romano dživdipe phaglo si. Kana trubuja o KFOR, UNMIK te kerel garancija, kana rodasa amen lendar ažutipe kaj aven sar save grupe manuša te phagen e romane khera. Džasa ando UNMIK, UNMIK phenela, amen či avilam tumenge. Amen avilam Šiptarenge, Albanconenge. Amen naj sas amen garancija nikotar. Thaj so ćerdola. Avela jekhto, dujto, i dujto rati, trito rato, štarto rat. E Roma jekh po jekh, jekh po jekh, katar dar, iklen, avena sar savi grupe, si tu jekh časo, te mukhe o kher te naše. So ka kera amen, la amare čhaven nange, pernange, bokhale, naš, našla, pačana e Devle, mande, ande memorija, sar memorija andar o Kosovo. Si ma numa e klidina kaj sas ma kate andar o kher, te andar o ofiso kaj sas ande televizija buti kaj kerava. Mande naj ma memorija kanči. Jekh foto naj ma. Jekh suv naj ma. But amare Roma našle nange pernange sar phenana. Oh, Devla. But Roma našle ande Srbija, Montenegro, ande Macedonija, ande Evropake phuvja. So ulo lencar? Pa bari diskriminacija resla e Romen ando sa odova. Vi medijsko, so si but importantno, medijsko taj humanitarno diskriminacija sasa predala amen. Pučasa amen, me pučava. So ulo amare kherencar? So ulo odole barvalipencar, so amare generacije beršenca, beršencar, taj generacijencar kerde peske? Pa phabarde si e khera. E romane mahale, sar tumen džanena, thana kaj bešena e Roma, si bahtalo dživdipe, ande late šaj te šunen muzika, khelibe, asaipe, loš, bahtalipe, maškar e Roma. Phenava akana, sar dikhona akana odola mahale, odola thana. Odola thana si limorja. Manušikane na limorja, kherenge limorja. Kherenge limorja si, phralalen. Odothe akana samo amende si jekh lafi mulanipe, kana jekh čučo. Naj manuša, si pustinja, mulanipe phena. Me phenava mulanipe, dova si. Kherengo mulanipe. Darava kaj vi akava drom sar but droma e Romande istorija ka oven kolateralno škoda. Kolateralno, so naj sas amen nikotar garancija, siguracija bašo amare dživdipaske. O KFOR, na. UNMIK, na. Ačhavde korkori amenge. Sar ko resla iklilo. But Roma sasa čordine, mudarde, marde. Akana, thaj anglalo berša, kana jekh, ajde te dav jekh egzamplo, jekh primer. Kana jekh Rom, jekh manuš avela ando Kosovo, pučela varekas: Kaj si e romane mahale? Kaj bešen e Roma? Albancore ka phenen: So? Akate nane romane mahale, naj akate romane mahale, naj Roma akate. Darava, a so sasa čačipe, ano realiteti, odola manuša save pučle kaj si e romane mahale, Roma, von sasa tradime, marde, sasa situacija vi kaj sasa mudarde. So ka kera? So ačhola amenge? Problemi e Romenge ando Kosovo. So ačhile. Maj angla te phenav. Maj bari bibaht, kotar i bari bibaht ando Kosovo resle e Romen. Procentualno, katar 100 pe 100 procentija. E Kosovake Roma 8 upral, 85 procentija iklile andar o Kosovo. Upral 85 procentija Romengo iklilo, našlo andaro Kosovo. So si maj baro procenti vi maškare Srbijancora, vi maškare Albancora, vi maškare Turkora, vi maškare Gorancora kaj trajin ando Kosovo. Problemija but e Romen isi ando Kosovo. Našti te phena kaj o dživdipe si lačho, na, dukhavno si. Bilačho. Trin problemija phangle ando jekh si, me samo ka phenav tumenge, akana ka drabarav, te na astarav but vrama. Avdivesutni pozicija Romenge, thaj problemija savencar arakhena pe ando sako dive, si but phare, on arakhena pe ando riziko, vi politikane, vi amalikane, vi ekonomikane. Politikane, odoleske kaj naj len edukuime, akana si ande palen vrama kala palune berša, okej, šukar, ali generalno, ando Kosovo, naj len edukuime Roma. Manuša save ka maren pe vaše romane hakaja. Odori ačhile sar phenena amare Roma, o čorole, te o nange pernange manuša. E Kosovako governo pe varesave thana čiča Romen, saven nane nisave kvalifikacije, autorizacije, thaj šaj pe te keren vareso pobut pire manušenge. Von si odote numa, jer ti saren, ali musaj me te phena, odova si čačipe marioneta. Marioneta, savi si lutka, kukla, samo te dikhol kaj si demokratija ko dikhipe, ko dživdipe na. E Roma si ekonomikane ando riziko, kotar manuša save sasa ande buti, trajisarde katar piri buti, akana kerdile socijalno problemi. Von si socijalno problemi. Dživdinena kotar socijalno ažutipe, kotar humanitarno ažutipe, save dena humanitarne organizacije, save ande palune berša čhinavdili. Naj ažutipe socijalno. Avdive, prekal varesavi informacija ando Kosovo trajil 35 milje Roma. No paluno registribe manušengo, numera si 8.809 milje Roma. Sa akava sikavi kaj sar phendem si upral 85 procenti Romengo si našle andaro Kosovo. But importantno thaj kompleksno pučibe si e hasarde thaj kidnapuime manušengo. Ando periodi katar 1998-to dži ke 2000-to berš, katar e rig Albancenge grupengo, banditengo, UÇK save phenen pese, si čordine, kidnapuime thaj hasarde upral 200 Roma. Lengo džandipe, naj amen kaj si, so si, so i lencar. But Roma mudarde, hasarde. But ko sa i bibaht vi amare čordine Roma mudarde, kidnapuime, lenge alava, si amen alava sar e Šiptara, sar e Albancora, me sem Azir Jašari. Palo alav, me sem Šiptari, Albanco. Thaj amare viktime Romenge čute pe lengo numero te bararen, piro numero e Romen te hasaren. Te peraven len tele. Sar si pendžardo, e Kosovako governo kerda kontrakti Evropake Unijasa, te irinen pe Roma andari Evropa ando Kosovo, readmisija. Si amen šajipe ando Prištinako aeroporti, te resen aeroplanja pherde e Romenca. E Roma avena, taj mukhena pe po aeroporti, katar aeroporti, on si mukhle korkori peske, sar e bakre pe umal. Sar e bakre bi kontrolako, bi garancijako, bi siguracijako, bi dikhipasko. Darava kaj akala Roma ka oven viktime, sar so sas amen viktime Roma, sas ano medije Roma kola mule, ko sa akava darava kaj ka ačhova panda jekh drom kolateralna škoda. Te ave sasto haj bahtalo. Nais tuke, te ave sasto haj bahtalo, nane ma lafi, na džanav, nane više so te vakeras, baš teško. O ilo ande amende rovel, kana gândisaras amen ka amare Roma ando Kosovo, haj lengi situacija. Nais tuke kaj phendan pa istorija le Romengi, si but importantno sa le manuša te džanen. Roma anda aver thema, manuša anda celo lumja te džanen savo šukar životo haj trajo le Romen sijas len ando Kosovo. Haj savo čorupe, haj savi bi avilas pe lende, bi došale. Von či krdine kančik. Von či krdine nasul kanikaske. Von sas haj si le viktimi. Nais tuke. Haj te na bistras, kaj so tu phendan si jekh realitatea. Kode sas i bibaht, dar vi akana i situacija le Romengi ando Kosovo si inka but delikato, haj isi amen kate le aver raja, haj raji kaj šaj te mangena te phenen i von amenge. Ek cera pa istorija, da i pa situacija aktualno, kaj si akana ando Kosovo, so si le kherenca, so si la deportacija, sar tu phendan. Haj.